Tahukah kamu bahwa burung elang memiliki penglihatan super tajam? Mereka dapat melihat 4 hingga 5 kali lebih jauh daripada manusia, bahkan bisa mendeteksi tikus dari ketinggian 3 kilometer. Selain itu, elang peregrine dikenal sebagai raja kecepatan, mampu menyelam dengan kecepatan lebih dari 300 km per jam. Kekuatan cengkraman mereka juga mengesankan, mencapai 5 kali lebih kuat dari genggaman manusia, cukup untuk menghancurkan tulang mangsanya. Menariknya, elang adalah burung monogami, setia pada satu pasangan seumur hidup. Tak heran jika banyak budaya menjadikan elang simbol kekuatan dan keberanian, termasuk di Amerika Serikat, Indonesia, dan Jerman.